พูดทำไมวะลุกน้องไม่เด็กหรอกเลยเข้าของโคตรสวยกันน้องไม่เด็กหรอกน้องก็ไม่เด็กเหรอยังไม่มาเลยจะถามเข้าแล้วตอบก็ตอบไปแกนี่อย่างเดียวเลยสัตว์อ้าวจานก็โอ้กินดึกเลยสัตว์ใครตดวะกินนี่แค่นั้นสิเลยเหรอไม่ได้กินกินเลยครับปราณีผมไม่สบายก็เลยไม่ได้การลดมันใหม่เพราะเขาส่งไปผมจะสอนไม่ทันเลยครับเนื้อหาครับแล้วอาจารย์สอนใครเองตามสอนเองที่เรียนว่าไม่เป็นไรผมก็อาจจะแค่อ๋อไปดูเอาไม่ทันไม่ทันอะไรหายเมาไหมฟันกูหายวะฟันกูหายฟันเลยลายดีอะไรอ๋อดูช่วยหน่อยเลขข้อหนึ่งกับเก็บข้อมันจะออกไหมนะ
SCI33206 we are arriving at the chapter of atomic physics, and now we are going to talk about the continuous spectrum, which is caused by the light source, and the discrete spectrum created by the heat gas. If you have the typical เอาไอ้นี่ออกไปฝั่งตรงหน้าหน่อยได้ป่ะผมจะใช้ที่พื้นที่ ได้ครับ ต้องปรับสมองสูงกว่า เป็นมาเลย คุณตั้งให้เพื่อนเห็นเลยนะ ได้ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เรียนนะเขาต้องดูตามคลิปเอา เอาไว้เห็นหน้าเราหลอกของจานได้ไหม ดูที่จอเป็นหลักหน้าผมไม่สำคัญไม่ซีเรียสโอเคthe purpose of this comparison is to show that actually when we want to investigate the effect of the atom, the light would have discrete spectrum, so the shade of different colors is separated from each other clearly, obviously. Okay, ตามสบายครับทุกคนมีทำหน้าที่ไปทำหน้าที่สวัสดีครับแล้วผมแจ้งคุณบางอย่างนะสำหรับอย่างเช่นกรณีของห้องนู้นนะครับได้แก่คุณเนี่ยที่ชื่อเพลย์เขาชื่อว่าอะไรนะศิลปกรเวลาคุณไปสมัครต่างประเทศนะใส่ข้อมูลอะไรพวกนี้คุณดูใน letter of recommendation ที่ผมให้ไปอย่างของสดุดีเนี่ยผมจะให้ข้อมูลไปด้วยนะว่าชื่ออะไรอีเมลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เบอร์โทรก็อยู่ข้างล่างเนี่ยครับเห็นว่าคุณช่วยกรอกในนี้เลยโอเคไหมครับข้อมูลในนี้ให้คุณกรอกได้เลยในนี้ไม่ใช่มาถามผมในไลน์ทีละข้อมูลทีละอันก็เป็นอย่างนี้ผมก็เหนื่อยตายสำหรับแต่ละคนนะครับข้อมูลของที่ทำงานเนี่ยให้แล้วตรงนี้นะครับโอเคว่าถ้าคุณไปกรอกโรงเรียนเขามหาวิทยาลัยที่คุณไปสมัครเขาให้กรอกคุณก็กรอกตามข้อมูลนี้เลยที่ผมให้ไว้บนหัวโอเคไหมครับนะไม่ใช่มานั่งถามทีละอันโอ้ทำนี้ทีละคนอะไร80ว่าต้องเท่าไหร่นะคุณ30หรือ40นะ60คนผมก็ตายนะครับโอเคไหมแล้วคุณเป็นสมัครมหาลัยเดียวด้วยแต่ละคนกันหลายมหาวิทยาลัยครับข้อมูลมีให้บนหน้า letter of recommendation นะสำหรับคนที่นะครับคุณเอาเนี้ยไปกรอกเลยตรงนี้นะครับของแบบฟอร์มของมหาวิทยาลัยของที่ทำกับหน้าคือมันเหนื่อยครับก็ต้องมาตอบทีละคนอย่างเงี้ยไม่ได้ที่ทำนี่กลับนี่คือแบบไม่เราเสร็จที่ทำนี่กลับสำหรับคนที่นะที่ไปเรียนสมัครต่างประเทศนะครับบางมหาวิทยาลัยที่เขาเรียนซีเรียสเขาต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ด้วยว่าเล่นไปเลยของคุณอ่ะด้วยข้อมูลเป็นอย่างไรคุณต้องเลือกทำดีเพราะว่าผมให้ไปแล้วอยู่บนหัวแบบนี้เห็นครับเนี่ยให้ไปแล้วว่า affiliation ต้นสังกัดอยู่ตรงไหนรายละเอียดยังไงหรือว่าเบอร์โทรถ้าเขาจะติดต่อก็กรอกไปเลยครับให้เลยนี่ถามก็อาจจะได้ผมอยู่วิศวะนะถ้าเขาฟังผมก็ไม่ได้ตรงสายหรอกเพราะว่าเรายังมอปลายนะครับไม่ใช่แบบมาเพิ่มงานให้ผมอาจารย์ครับคณะอาจารย์อะไรอะไรที่อยู่อาจารย์อะไรให้ไปแล้วโอเคว่าคุณดูหน่อยครับโอเคไหมเราทำอย่างนี้ทุกคนผมไม่ไหวผมไม่ต้องทำอะไรครับมาก็โอเคไหมผมทำไปคุณเสียงดีคุณดูแลตัวเองคนไม่ได้ต้องลากัน Okay, right here. The purpose of this comparison is to show that the study of atom would provide discrete spectrum like this, okay, and
each color tab is separated obviously from each other. Alright. If you have the light bar, okay, and it's magnified by a lens, and you have the first slit, okay, the first slit that allow only the vertical okay, and you have diffraction, okay, like this, okay, it's gonna separate different spectrum to each band like this, okay, for example. So you get continuous of several colors from the typical light. But it's not the case. Here you have the lamp with heated gas with just amount of heat. Okay, it can it can create the energy to atom of the gas here, and the atom will emit the light. Okay, and with the same setting, we have the lens and we have a slit that allows only the vertical direction of the light. And again, we use the same type, which is the diffraction grating. And the outcome is quite different because the color bars are separated from each other. Okay, so the physicists found it interesting. The light bands of different colors are separated from each other like this. And they suspected that if the metaphor atomic model were the case were true, an electron should spiral toward the nucleus and emit continuous spectrum of electromagnetic radiation and gradually lost its energy and reach the nucleus like this. Okay. And at first they believe that it's only proton. Okay, and another conflict is that according to the classical electrodynamic theory, the frequency of the emitted EM waves should equal the frequency of the revolution of electrons in their orbit. As the electron radiate energy, their angular velocity would change continuously, and they would emit a continuous spectrum. But it's not the case from the experimental result here. Okay, we have discrete spectrum of the light from atom. They would emit the continuous spectrum, but it's not here. Okay. And we actually observe it. However, the Rutherford's model of the atom gave away to that of Nebo. We explain the characteristic radiation emitted from the atom. But in order to cope with or comply with this separation, okay, the discrete light spectrum, we're gonna need to create or put more some details into the typical model of the atom. And various phenomena, including the electromagnetic radiation emitted by a heated object, known as black body radiation. The second phenomenon, which is emission of electrons by illuminated metals, known as photoelectric effect. And the third phenomenon, the emission of sharp spectral lines like gas atoms in an electric discharge tube, because they are separated from each other, could not be understood under the classical physics. So black body is we're gonna get into the detail of black body radiation. Black body is an ideal system that absorbs our radiation is on it. As the light enters the cavity
through a small opening hole. Part is reflected and part is absorbed on each reflection from the interior walls. After many reflections, essentially all the incident light is absorbed. What you can see is, according to this figure, this is the incoming light, okay, and this is the cavity inside this body, which is called a black body. The reason why we say black body because we have the light, okay, which is bright, and we cannot get any light back from this body. So what we can say is dark, or we can say is black. So what is the reason behind that? Because this body will absorb every light energy. And the first one is going to absorb the energy. The second one will also absorb the energy after the first reflection, the second reflection, the third reflection. All these hits will be attenuated by the atom of this body, this object. Okay, because the atom absorb the lights in they change the electron orbit. Okay, a thermal radiation originates from accelerated charged particles near the surface of an object. The radiation emitted through the small hole leading to the cavity depends only on the temperature of the cavity wall, and not at all on the material composition of the object. Is shared on other factors. The radiated energy varies with the wavelength and temperature. It depends on the temperature and the wavelength that you put into this one. As the temperature of the black body increases, the total amount of energy it emits increases. The peak of the distribution shifts to shorter wavelengths. What you can see is the following experimental data of the black body radiation with respect to the classical theory. We compare to the classical theory and the actual measurement. Total radiation emitted increases with increasing temperature. The brown curve here represents the experiment at 4,000 Kelvin. The blue one is at 3,000 Kelvin, and the green one was done at 2,000 Kelvin. So when you have higher temperature, you can see that you get more intensity of the light. Okay? So this is the radiation from the background. And now the physics tries to invent a relationship between temperature and the intensity of the energy. They found that the relationship between wavelength at which the curve is maximal, which is the maximal point here. Okay, for example, the brown one with 4,000 Kelvin has the highest point here. The blue one, which is at 3,000 Kelvin, has the maximum right here. Okay, so the wavelength is not the same for each temperature level. The guy who invented this relationship is known as Wien. Okay, this formula is called Wien displacement law. It talks about the relationship between wavelength of the light and the absolute temperature of the object that emits the radiation. We inspire the product between the wavelength that provide the maximum intensity times the absolute temperature
is going to be equal to 0.289 times 10 to negative 10 to negative 2 divided by 100. And the unit of this one, okay, of this product will be the unit of the wavelength and unit of the temperature. So it's going to be meter Kelvin. The first example to show you how we can use the formula is this one. Is in this example. Someone wants to observe a star, and if the wavelength corresponds to the maximum in the intensity with respect to the wavelength curve is at 2.3 10 to negative 7 meters, so 230 nanometer. What should its temperature be? So what you have is the nanomax, right? This one is nanomax, and what we want to know is absolute temperature T, capital. So you need to move nanomax to the right hand side. So period, oh no, it's not period, it's absolute temperature will be 0.89 times 10 to the negative 2 divided by the maximum wavelength, the wavelength that provides maximum intensity. So we're going to substitute 2.3 times 10 to the negative 7 to the denominator, and once you divide it, you would have 1.257 times 10 to 4 Kelvin. So it's on the order of 10,000 Kelvin, so which is very high. So it can happen that the temperature at the surface of a star could be on the order of 10,000 Kelvin, okay, which is very high. The human cannot live on the ไม่เช็คเพราะว่าคนชื่อเจ๋งอ่ะห้องนู้นอ่ะเจ๋งหรือเจ๋งอะไรอ่ะเจ๋งครับเขาส่งไปของท่านรองมาให้ผมแล้วก็มันไม่จำเป็นอ่ะก็คือคุณก็ตีเป็นลาไปวันนี้จริงๆมันตีเป็นได้เวลาเข้าเรียนก็ได้ใช่ป่ะเอางั้นผมไปเช็คก็ได้นะเอาว่าผมเห็นว่าอาจารย์เป็นที่เขาบอกว่าถ้าเป็นกิจกรรมโรงเรียนได้เวลาเรียนก็ไม่เรียนโรงเรียนแล้วจะหนีค่าเท่ากันแบบไปนู่นกับอยู่นี่หมายถึงคุณก็ดูคลิปเอาแต่ถ้าคุณจะให้เช็คตอนนี้ก็ได้เอาหรือเปล่าคือผมถ้าผมเช็คก็ได้นะถ้าไม่เช็คผมได้เวลาเรียนถ้าเช็คคุณก็ถือว่าเข้าเรียนปกติเดี๋ยวดร.เฟิร์สเขาจะไม่เอาเรื่องคุณนะมันจะเซฟกว่าเพราะว่าสิ้นเดือนนี้ขอไลน์มาแล้วบอกว่าให้แสดงผลการเข้าเรียนของนักเรียนเพราะว่าเขาตามนะแม้ว่าคุณลาด้วยเหตุผลโรงเรียนแต่ถ้ามันลาเยอะจัดๆอ่ะเขาอาจจะเรียกคุณไปพบผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาใครที่เรียอะไรแต่ผมจะต้องส่งสิ้นเดือนเนี้ยลายเช็คแล้วคุณเรียกผมบ้านเลยโอ้ยเอางั้นเลยเดี๋ยวถึงเวลาคุณก่อนดิเดี๋ยวผมย้ายไปห้องคุณผมไม่มีคนอยู่ไม่มีคนมันไม่ได้มันไม่ตามเวลาไงครับการเข้าแบบผ่อนหน่อยการเช็ควันนี้ครับอย่าไปซีเรียสจานมอผมเทอม2แล้วจานชิเขาไม่ด่าจานผมคุยให้ผมเส้นใหญ่คุณเส้นใหญ่นะเส้นกระชมเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมคุยครับเช็คไปเลยผมส่งให้คุณแล้วเมื่อเมื่อหลายวันมาแล้วห้อง5นะครับเราจะติ๊กเฉพาะว่าคนมาเรียนเลยนะแม้ว่ามันจะมีใบลาก็ตามนะครับโอเคคณะวุฒิอยู่ไม่อยู่ถ้าเราเรียนชี้เรียนทีละคนเลยนะโอ้แล้วมันก็สลับไปสลับมาดิก็ได้เอาห้อง5อย่างเดียวนะครับหมายเลข7อยู่มันจะไม่ตีเป็นลานะแล้วเวลาเขานับรวมมาถึง80ไม่80คุณจะปลอดภัยแม้ลาไม่ถึง80
แม้ลาช่วยเหตุผลโรงเรียนแต่ถ้าคุณไม่ถึง80เขาจะเรียกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะดรโชคอะ จานใช้ห้อง4เลยนะครับผมเป็นกุหลาบฟ้า โอ้ เช็คไปเลยจาน ศิลปภพมีป่ะอยู่นะครับแล้วมีใครอีกนะภวัตอยู่ไหมเอ่ยทันวิทย์อยู่ไหมครับแล้วก็ชยากรหมายเลข3ไม่มีชยากรไม่มีอนิวัฒน์ไม่อยู่โรจน์ระวีไม่มีสารัตน์ธรรมัตไม่มีจีโน่ไม่อยู่แน่นอนแดนฟ้าเมื่อกี้ไม่เกี่ยวชยากรเดนนิสไม่มีคุณยูวีมีครับมันจะปลอดภัยคุณถ้าคุณตีว่าเป็นมาเรียมครับคุณวินันนะครับแล้วก็การเอกกริดเคกริดจี23นะธนกิจภาคกิจไม่มีปาดพับ นัทนนท์มาครับ นัทนนท์24 20 โอ้สอดนัทนนท์ปาดพับนาริศกสิเดชพัชดลภูเมฆวิบูลย์โอเคงั้นผมส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มไปทำคืนนี้เขารออันนี้คุณอยู่แล้วสิ้นเดือนรวมทั้งหมดของเดือนว่าขาดหายไปยังไงแล้วโอเคalright ห้อง4เลยครับ ห้อง4แล้วผมไม่ได้อยู่ห้อง4คุณเปิดได้คุณ ไม่ ดู ผมเรียกห้อง4มาอ่ะ เดี๋ยวผมกลับไปย้ายไปห้องคุณหมดเวลาแล้วอ่ะ ไม่ผมไม่อยู่ตอนห้อง4ไง เฮ้ยเซมเนี่ยเรื่องมากนี่ แค่ห้อง4เดียวมึงไม่อยู่ตอนห้อง4มึงเอาขาดยังไงไอ้นี่เกิร์อย่างเสือก็กูไอ้เวลาที่ไม่พออยู่ มึงไม่อยู่เราขาดยังไง เมื่อไหร่ต้องไปเช็คก่อน โอเคก็ต้องโดดเรียนไง in 1900 our maximum developed the formula for the black body radiation that completely agrees with experiments at all wavelengths. Okay, his formula is very useful to almost the rest of what we are going to learn here in this semester. He assumes the walls of a growing cavity was composed of billions of resonators. Okay, Planck is the guy who would like to give the detail to explain what is going on, this phenomenon. Okay, many reflections. He says a large number, okay, billions of resonators. The resonators are allowed to have only certain discrete energy. So it's going to be denoted by E with subscription. N is the integer. Okay, so N is a positive integer, and it's known as quantum number. This energy is the product of, course, the first one is the number, the positive integer, which is the quantum number, and the second one is a constant. Okay, and once this constant was divided by later the people would say this is the Planck's constant. Okay, the constant which is created or discovered by Planck. And of course, the main thing is that the energy depends directly or the frequency, and that's the frequency F. H is 6.6260715 times 10 to the 34. This is the first version of the Planck constant, and because this is the
This is the energy which has unit of joule, right? And the frequency is round per second, right? So n is the number that doesn't have any unit. So once you move the unit f to be here, it's going to be only the product of joule and second. That's why we have the unit of joule second for the Planck constant. Please note that this is the first early version, okay? First or early version of the Planck constant. The basic, the plain version. If you go further, there will be a few variations of the Planck constant. Okay, this is the first version. F is the frequency of the submicroscopic or the element of inside the cavity or inside the black body. And that's the submicroscopic vibration of the charges inside the black body. So the next one is the classical theory. Here is the experimental data of the black body radiation with respect to the classical theory. Experimental data will give you the result like this in the red line, the red curve. Okay. When the wavelength is larger, is greater, we can have less intensity. And this is the classical theory. But from the experimental data, we have a maximum value like this. Okay. And of course, when the wavelength is greater, we have less intensity or less energy. You may suspect a variety because when you have longer wavelength, it means you have lower frequency. But if you have lower frequency, and when you have lower wavelength, shorter wavelength, it means you have higher frequency. When you have higher frequency, you're going to have higher energy. Okay, like this intensity, in terms of intensity. Okay, now we. ทำไมอาจารย์ชอบฟิสิกส์ผมไม่ได้ชอบฟิสิกส์ผมถูกบังคับให้มาสอนฟิสิกส์อาจารย์ไม่ใช่นักฟิสิกส์เหรอผมไม่ใช่ผมวิศวะผมวิศวะครับอาจารย์ไม่ชอบฟิสิกส์เนี่ยอาจารย์วิศวะผมไม่ชอบไหมมันก็ไม่เชิงไม่ชอบแต่ว่าก็พอรับได้แต่ถ้าให้แล้วอาจารย์ชอบอะไรเลขผมว่าเลขมันง่ายกว่านะมันไม่ต้องจำเนื้อหารายละเอียดกายภาพฟิสิกส์มันคดเคี้ยวไปมาต้องจำโน่นจำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับฟิสิกส์มันเลขมันแบบไปตามท้องเรื่องใช่ไหมมันมีแบบกดเดียวกดน้อยฟิสิกส์ไม่ต้องจำสูตรเดียวใช่ประมาณนั้นเลขมันสูตรน้อยแล้วก็ใช้ได้ทั่วๆไปอันนี้มันยุบยิบมีข้อยกเว้นอะไรอย่างโน้นอย่างนี้ก็ว่าไปhere we have light, okay, which is that results in the cathode to emit the electrons. So this is the background tube. Okay. It means the tube that contains no air. Okay. We don't have any particle inside this one. But inside this, so the pressure is very low actually, because we pump out any air. We pump out the air out of this closed space. We have a bar here, which is connected to the positive side of the battery with the voltage epsilon. And we have a metal plate, which is bent a little bit. But not the whole circle, only the part of the circle, like this. Okay, and the experiments start with you increase the voltage across the plate here and the bar. All right. So the current will flow through the bar, right? And you have the electric field from
the positive side, which is the bar, okay, to the plate here, the basic plate. And of course, the E will start the E which represents the electric field. Okay, there will be electric field starting from the bar here, pointing or directing to the bending plate. Okay, yeah, that will be nothing, right? But if you insert a monochromatic light, which has only a single color, the light, single frequency actually, to the metal plate here. All right. Of course, you know the positive charge will flow according to the same, will flow in the same direction to the current. But in the opposite way, the electron is going to try to escape from the negative side to the positive side. Before we don't have any chromatic drive or chromatic light, electron has a potential to jump out of these bending plate. Okay, and when you put the light will hit the electron of this metal plate, right? So it tends to increase the energy to the electron. Okay, electron will absorb the energy from the light. Okay, once the energy of the electron is beyond a certain level, okay, electron will escape. Okay, jump out of this bending plate to the positive side, which is the bar at the anode bar. All right, and that's the phenomenon. Which voltage will start the electron moving from this place to the anode bar depends on what you can change here. This is the potentiometer that can vary the voltage. The guy who made this experiment is Howard and Leonard. Okay, they made this experimental study how to compare with the voltage and with the frequency. So when you have the electron moving this way, okay, it means you can see that there is current moving. Right? And the current can be measured by this circle with the letter G. What does that mean? The letter G. The circle with the letter G is what you may have seen before in the last semester or in the previous chapter. It's known as the galvanometer. Okay, this is galvanometer. Galvanometer can serve as the ammeter, which is used to measure the current, okay, the charge flow. And in the reverse way, if you reverse the connection, and when the anode bar is connected to the negative side of the battery, and when the plate, when the bending plate is connected to the positive side of the battery, this is the reverse connection. So some electron still reach the anode, we can still measure the amount of current flow in this one, this experiment. What's going on in photodynamic or photoelectric effect? This is called photoelectric effect. Okay, this one is taken from another book. Okay, you have C pattern, C is collider, and E is, of course, emitter. When you put the light to strike the emitter, and you
connect both plates to the voltage source, and the collector is the positive side, is at the positive side, and the emitter is at the negative side. You can find that electron has a potential, right, to jump out of the emitter to the collector like this. But with a low value of voltage or potential difference, electron did start to jump or move from the emitter to the collector. But once you change the voltage in, you can measure the voltage from the voltage meter, and once you put the light to strike the emitter, so electron has enough energy right now to jump out of the emitter and move to the collector. The reason why the electrons try to move to the collector, because here is a positive charge. The positive charge would go anyway to the positive side, okay, which is what here displayed. This circle, this ring, is connected to the positive side of this battery, so electron prefer to go to this positive side. And once there is electron movement, it means that you have current. Okay, so it's emitter right here. Experiments show that the light incident on a certain metallic surface. Of course, the emission of electrons from the surface. So when you put the light to hit the emitter here, okay, electron will go out of this plate, which is this sentence. Okay, electrons are emitted from the surface almost instantaneously. So let's talk about the time. What they found is that it takes less than nanosecond after the surface is illuminated. Once you put the light to the plate, okay, this will be bright, right? After that, the time with less than 10 to 9 seconds or nanos, we can see the current flow is this one, okay, in amateur. Classical theory would predict that electrons require some time to absorb the incident radiation before they acquire enough kinetic energy to escape from the metal. Okay, the light is transformed into kinetic energy for the electron to jump out of that plate. The electron flow stops completely only when the reverse potential V is made like now. If you want to stop the movement of electrons, you have to connect to the opposite direction like this. Okay, when you increase more and more, so positive is connected to these cathodes. So this is the positive side. So electron would prefer to stay at this side. But if you still put the light heating this plate, it will try to jump off this. But it's very ทำไมครับไม่ได้ผมมันอัดอยู่เดี๋ยวเพื่อนต้องนั่งฟังครับเดี๋ยวมันเสียหายเนื้อหาเดี๋ยว ทำไมนะไอ้มีคาเฟ่เคยเห็นไอ้เทียบ ES8 Okay, the electron flow stops completely only when the universal potential difference V is made large enough. Okay, let's talk about the detail of the kinetic energy of the electron movement. More precisely, the corresponding potential energy EV. Okay, E means the electron, right? And V is the voltage. It's greater than the maximum kinetic energy, which is given by Kmax is 1/2 ME. ME is the mass of the electron, and Vmax squared, so that's the maximum velocity of the electrons. Let's talk about the typical E. Typical E means the value of the electron charge
which is 1.602 times 10 to negative 19 coulomb, and that's the electric charge value of the electron. The mass of electron is 9.1 approximately. If you want to go more detail with more precision, it means 9.1093 8215 times 10 to negative 31. That's the mass of the electron, and the maximum velocity of the electron is Vmax. So we don't know the value of Vmax. You know Vmax, so we get Kmax immediately. The Lieber's potential difference required to stop the electron in the second experiment in this figure could be found theoretically from this one, okay, the kinetic energy of the electron, but it's 1/2, okay, times E, which is the electron charge value, mass of electron and velocity maximum. Okay, so in order to measure the stopping potential Vs, we will give the direct measurement of maximum kinetic energy. The electron will have once they leave the cavity. Here is the current increases with the intensity. ทำไมผมจีจังเลย ก็ดีแล้วไงคุณเท่ดีมันข้อดีของคุณคือผิวคุณแบบไม่ค่อยแบบมันจะเรียบเนียนละเอียดกว่าถ้าเป็นพอจีกายแล้วก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรนะจีกายคืออะไรคือผสมจีกลายพอมันแบบผสมกับไฮบริดพวกเป็นเลือดผสมมักโก้ก็ผิวก็อาจจะไม่เนียนอะไรครับคนจีนแท้ๆเนี่ยเพื่อนผมสมัยปริญญาตรีโอ้เข้ามาเรียนเนียนใสเลยนะผมคนจีน100%ผมว่าคนจีน100%มาเป็นไทยวันนั้นรักชายยิ้มชีพเราคือคนไทยรักสามัคคีที่อะไรผ่านเมื่อวานรอเอาเข้าไปมันไปคนเฮียจะให้เราลองไหมเรียนครับเมื่อวานนี้ผมไปกันแล้วบุรียังผ่านศาลเจ้าพ่อเขาชนไก่เลยอุ้ยทำรายการชั้นปีที่ถ่ายคอยโอ้ไม่ใช่ผมพานิสิตไปดูงานปริญญาเอกไม่ใช่ดิพานิสิตปริญญาตรีไปดูงานเขื่อนคุณจะดูวะไปดูหน่อยโอ้โหคนฟอลโล่กี่พันคนเนี่ยไม่เยอะครับนิดเดียวเนี่ยพาพวกนี้ไปจะมีใครสวยๆไหมจ๊ะคุณดูแล้วกันนะครับอย่างนี้ผมไม่รู้คุณเนี่ยก็คนที่เสียชีวิตอยู่เขื่อนนี่แหละที่ออกข่าวเขื่อนศรีนครินทร์นะครับนี่คือการใช้บุหรี่เหรอใช่ครับตั้งแต่ตี 4 ถึง 3 ทุ่มเมื่อวานเนี่ยอย่างเหนื่อยเลยครับแล้วเราไปเล่นเจสกีได้ครับแล้วคุณไม่กลัวผมเจสกีพังเลยประมาณนั้นอย่าไปเราไปทำงานอะไรพาเขาไปดูงานศึกษาเรื่องผมสอนวิชาไฟฟ้าไงก็พาไปดูว่าเขื่อนเราผลิตไฟฟ้ายังไงอะไรใครมันมีเทศจังเลยผมเองเนี่ยที่เขาเสียชีวิตอยู่ตรงเนี้ยเขาเป็นอะไรตรงเนี้ยจมน้ำขี่คืออายุน้อยแล้วว่ายน้ำไม่เป็นไม่แข็งแล้วขี่เจ็ตสกีเจ้าของก็ไม่ซีเรียสไม่ให้ใส่อันเนี้ยเสื้อชูชีพแล้วพ่อหนุ่มใส่อยู่พ่อหนุ่มเวลาขับจริงถอดออกพอตกเจ็ตสกีแล้วว่ายน้ำไม่แข็งก็ลงไปคุณรู้ไหมเท่าไหร่เนี่ย70 เมตรผมว่าขี่เจ็ตสกีตอนนั้นผมใส่เสื้อชูชีพเลยเพราะตอนนั้นผมทำเจ็ตสกีพังเลยผมไม่โดนอะไรชิว
เขาช่างเข้ามาซ่อม พังเลย ดีแล้วไม่เป็นไรของพังไม่เป็นไรชีวิตจะพังอันเนี้ยตกไป70 เมตรนักประดาน้ำเขาลงไปได้แค่30เพราะว่าลึกกว่า30มันเริ่มดันแล้ว ทำไมเขาไม่ใส่เสื้อแบบพิเศษอะมี ไม่แบบ ผมเคยลงแบบ20มันก็ ดันแล้วใช่ปะผมอยากลองดำน้ำไม่เคยดำมันต้องไปสอบมันเป็นสนุกป่ะดำน้ำ20 เมตรที่สุด 70คุณไม่ได้70เขา 70ไม่ได้เลย 70เขาใช้โดรนอย่างเดียวเลย ลงไปถึงเจอ ลึกสุดเขาได้แบบ60เอาขึ้นมาได้ไหม ก็เอาโดรนเนี่ยลากขึ้นมาครับเขาบอกว่าศพไม่ค่อยเปื่อยอะไรเลย เพราะว่าเข้าไปลึกๆตรงเนี้ยน้ำเย็นแล้วมันจะเก็บเนื้อเยื่ออะไรไว้แบบเหมือนแช่ตู้เย็นอ่ะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เกี่ยวใส่เสื้อชูชีพมาแล้ว อ๋อผมก็น่าอยากลงข่าวแบบไม่มีใคร คือหลังจากที่ข่าวออกเนี่ยแม่ผมตอนนั้นผมจะไปไอ้การจะบีจะไปเล่นเจสกีใหม่กันเพราะคือผมไปนอนในรีสอร์ทนั่นแหละผมจะเล่นไหนนะผมไม่ให้เล่น ประมาณนั้น ไม่ให้เล่นเลยฟังข่าวคุณรู้สึกแม่งเหมือนแบบเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นยากแต่ว่าแม่ผมเลย โอ้เขาเลี้ยงคุณมากี่วันอ่ะมันจะมาคุ้มกับค่าเหนื่อยเขาไหมล่ะถ้าคุณเป็นอะไรไปมันก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเขา ว่าคุณนะจะได้ต้องเลี้ยงผมต่อ ลดภาระไปเลยในชีวิตของเขาเลยคิดอย่างนั้นก็ได้คนที่เขาดูแลแต่เล็กๆมาเขาไม่ยอมหรอกครับเขาเหนื่อยของเขามาไม่รู้กี่คืนคุณร้องทุก24 ชั่วโมงตอนเด็กๆเขาไม่ยอมหรอกผมเข้าใจหมอเนี่ยเจ้าหน้าที่หาข้ามหลังเขาไปครับจะมาหาแถวนี้ก็ยังไม่เจอแล้ววันแรกๆจนแบบ มันแตงโมอ่ะ ใช้โดรนแบบกวาดไปทั่วถึงเจอว่าอยู่บริเวณเนี้ยหน้าเขานี่แหละ โชคร้ายเขาก็ประมาทนี่แหละพวกโฟนถึงในนั้นก็ไหนคิดว่าผมกลัว ประมาณนั้นเพราะมันต้องใส่ ว่าใส่กลัวท กลัวมันก็ไม่ได้ทำให้อึดอัดมากมายเสื้อชูชีพ ำการมันกลัวจะโอ้ความสุดเลย โอเค now let's talk about this curve okay so what is the impact of the intensity of the light that you put onto the bathing plate this is the stopping potential right there will be no current movement at all. Okay, once you overcome this wave, you're gonna have the current, okay, and if the voltage equal or if the voltage equal or more than minus delta ES, the current is zero. You cannot see current at all. You cannot observe the current by the ammeter at all. And when the current increases with the intensity, it reaches the saturation level for a large wave delta. You get a flat scale of the current. Okay, whether you apply more voltage or not. Okay, that's the maximum level of the current you can have. But this is high when you use high intensity of the light. If you use low intensity of the light, you get lower, you will get less current. Okay, this is photoelectric current versus applied potential difference of two light intensities. The classical wave theory predicts that when we increase the intensity of the light striking the cathode, the electron should come off with greater energy and the stopping potential should be greater. However, what we can see from equation 6 and from figure 15, T1, okay, stopping potential
doesn't depend on the radiation intensity at all. A sketch of the maximum kinetic energy of the electrons with respect to the frequency of this incident light is in this figure. So this is the cut-off frequency. Okay, cut-off frequency. When you go higher than this frequency, okay, there will be electron emission. Okay, that's the maximum value of the kinetic energy. The wave theory believes that the current should occur at any frequency, right? But provided the light intensity is sufficiently high. However, in figure 16, no electrons are emitted if the incident light frequency falls below some cutoff frequency. So if you have the frequency less than this cutoff frequency, you cannot get any electron emission at all. There is no electron movement. This one can be also say can be called threshold frequency, a cut-off frequency or threshold frequency. The frequency that allows us to have electron movement. This is another aspect for the experiment. If F2 is greater than F1, so the frequency of the second light is greater than the frequency of the first light, you would have lower value of the stopping voltage. Okay, when F is higher, you can have more negative value for the high frequency light. But anyway, at the end, both lights with different two different frequencies would reach a constant like this. So we get the same amount of the current from both frequencies of the light for the light. Further electric current is shown as the applied potential difference of two light frequencies. When VAC is the potential of the anodes with respect to the current, AC is anode to current, not alternating current. Okay, this one anode to current. In figure 17, with the frequency of the light, when the frequency of the light is increased, F2 is greater than F1. The stopping potential also increases linearly. So if you have F2 more and more than the F1, the first frequency, the stopping voltage will also be more negative linearly with the difference of F2 and F1. In figure 15 and figure 17, it is important to know that the maximum kinetic energy is 1 by 2 ME Vmax squared, equal to the stopping voltage that you apply to reverse anode cathode times the electron charge value, which is 1.602 times 10 to the 92. Okay, so it means you equalize the maximum kinetic energy to the potential which is caused by electric field. Okay, this kinetic energy does depend on the intensity. Okay, because here we maybe this 15. Okay, when you have different intensity, okay, the stopping criteria or the threshold voltage, stopping voltage or the threshold voltage will be the same for different intensity of the light.
But once you plot it with respect to the voltage, for any frequency of the line, you get the same amount of the current flow. We can see that the maximum current energy doesn't depend on the intensity. Okay, it doesn't depend on intensity. This one. And does depend on the frequency and the wavelength. And if you have different frequencies, okay, when you have different frequencies, you will have different something voltage. In 1905, Albert Einstein proposed the existence of discrete energy. So that's the generation, the era of Planck discovery. Now we move to the Albert Einstein era in 1905 and 1905. The existence of discrete energy package was developed by him, was created by him during the transmission of light. He extended the Planck's concept of quantization to electromagnetic wave. During the electromagnetic wave radiation of photon, which is known also as the light quantum, which is a tiny energy packet actually, is emitted due to the jump of the quantized oscillator from energy state En to lower energy state En-1. So now we have the energy level for the electron from higher to lower. So from higher to lower, we get the light emission, which is photon. Okay. And photon energy can be found from the energy conservation, and is given by E gamma equal to negative delta E. So delta E means in physics we have final minus initial all the time, right? So negative of E final minus E big at the beginning. อะไรเทปอะไรมึงไม่เชื่อกูเลย ขออยากเข้าน้ำนิดนึงนะ ได้ ให้เอาอันนี้เรื่องแล้วอันนี้อะไร แล้วเราผมไปช่วย ได้เรื่อง แกช่วยอาจารย์ชีเหรอ ไปช่วยเด็ดดอกไม้ไปวะรู้สึกแย่อะไปช่วยเขาไปอะไร ทีคุณห้าคุณหาเนาะ ฮะ ห้าคุณหาเลย อะไร นี่บูนเนี่ยไม่ไปนักล่ออะไรจะนั่งแค่อยู่ในห้องเนี่ย ไปร้านกับปีสองอะวันอะไรวะ มาไปปะ ก็กูรู้สึกแย่ ผ่านไปปะได้ลงไปพอไหม มึงไม่เชื่อกูอ่ะกูอยู่แค่ในกระเป๋าเลยกินทำอะไรทำอะไรชอบกินเดิร์
ตอนเริ่มออกโคตรเลยตอนเริ่มยาวเหลือยาวไม่ส่งแบบกูก็เหมือนกันตอนนี้กูก็ไม่ตัดไม่ออกข้างๆแต่ไม่ตัดผมว่าเป็นเหี้ยอะไรเลยเขาชี้ๆมึงตื่นไม่เข้าเลยกูยังไม่เหี้ยแล้วผมกูมึงจำได้ว่าช่วงนึงไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะแต่ที่แน่ๆข้างๆมันยาวโคตรพวกมึงไม่แค่นี้ข้างๆมันชี้อะไรเยอะมันชี้โคตรน่าเกลียดโคตรอุบาทมีเยอะตอนนี้กูดำเลยเห็นว่าคนนั่งหัวร้านเดินยังพูดเลยเห็นว่าคนที่นั่งบอกหัวร้านตรงกลางต้องไว้หัวข้างไว้มึงต้องเขียนอะไรขยับมึงกูดำที่ไหนเห็นได้ชัดอยู่ดีน้ำด้วยเห็นมาแล้วก็ไม่เดินมาแบบไม่ค่อยกลับมันเป็นทะเลมึงกลับมามึงกลับ กูว่าที่ดำที่ดำคือก็พูดเก็บ ไม่ทำแต่หรอ ถ้าเด็กร้องมันทำเสร็จแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ย ทะเลเนี่ยกูต้องยืนค้างไงแล้วก็ร้องเพลงที่ยังรวม30 เพลงแล้วกูคนอื่นไม่อยู่ในทะเลเลยกูต้องเดินออกมาจุดจอดทุกโป่งแล้วไม่มีเหี้ยอะไรมาแปะให้กูเลยก็แบบยอมว่ากูดาวเลยแล้วก็นักข่าวแล้วกลับไปตอนวันไม่เปลี่ยนก็ที่กลับมาดาวในตอนนี้ ดูน่าจะแปลว่าดำสมาร์ท ไม่กูแกล้งตัว อ๋อมึงเรื่องกูมึงมองหรอ ไม่ลงมาแล้วกูขึ้นไปใหม่ก็เดียวแต่กูตกตอนนี้ถ้ากูตัดให้มันจะตกกูเดียวตลอดเวลา ตัดเอง เอาคอยตัดตกให้มันตกเพราะว่าตอนนี้ทำตกเยอะเลย ไม่ตัดเองหรอ ลองส่งเฉยๆเพราะว่าไม่ทำส่งไม่ได้กูบอกไม่ได้เลยกูบอกข้าวมันเลย ข้างล่างมันยาวเยอะเลยตัวละตัวไม่ตัดตัวไม่ตัดไอ้ล่าสุดไม่ตัดผมจะหาอาชีพดูเรื่องเข้าไปแล้วก็กูอยากให้ตาสั้นอยู่ข้างหน้าสั้นอยู่กูอยากให้ได้ข้อมูลกันดีกว่าดีพูดตามที่เขาต้องการ เขาดูไปเลยอันนี้ผมดูแล้วผมก็เลย กูไม่เคยชอบเลยนะแบบไม่ได้แบบไม่เคยชอบน้องของมันน้องแบบมันก็ว่าสักอาทิตย์2 อาทิตย์เองแล้วอันนี้ก็ว่าอันนี้เป็นบุ๊กมึงเนี่ยแบบอันนี้ไม่หลบแต่แบบพอตัดเลยแบบกูไม่ชอบ หลังจากนั้นมา3 อาทิตย์ก็ ไม่แต่กูชอบเลยกูยิ่งการยิ่งชอบมันเชี่ยเลยลูก ไม่อยากทำเนี่ย กูยิ่งการยิ่งชอบเลยเขาต่อยลูกเป็นผมยาวเลย นี่เราไม่ต้องยังมีที่ได้ผม มันยาวมันยาวมันมีแต่ตัวสุดเลยไอ้ปลาอยู่สุดเลยมันเก๋ที่สุดติด ใช่ถ้าพอนะคนละเมียคนหนึ่งแม่งแบบ โอ้โหเนี่ย จริงดิรู้ว่ามันด่าเกย์ด้วยมันขึ้นเวทีด่าเกย์ด้วยมันจะมีที่ห้องเรียนที่ใช่ต้องบนเกย์เกย์เพื่อนกูแม่งขึ้นในเวทีโอเชียนมันชื่อโอเชียนแม่งด่าหน้าเวทีอ่ะแล้วทั้งเกย์ทีนะแบบแบนเกย์ แดงจริงจริงไม่ได้ มันแบนเลยอ่ะคือแบบใครเกย์ไม่ด่าไม่ด่า ไม่เป็นบางทีมีทีเราก็ไม่มีเกย์เลยจริงๆแบบเป็นเกย์มันแค่แบบเกย์แบบภาพอยู่ มัน ส่วนใหญ่เป็นเกย์แบบไม่เป็นเกย์ เกย์แบบตลก ไม่เป็นซีซ่าเกย์แอคชั่น ไม่แต่เกย์จริงๆไม่ก็ไม่ได้กระเทย เกย์ที่ว่าแบบไอ้เหี้ยแบบเลยนะสวัสดีครับคนในห้องนี้60 คนต่างบอกว่าตัวเองเป็นเกย์แต่มีเพียงแค่5 คนที่เป็นเกย์ตัวจริง ไม่แต่ว่าไอ้คนนี้ไม่เป็นเกย์แบบเป็นไม่ใช่ไม่ได้เป็นเกย์ไม่มีกระทิงก่อนในก่อนนอนต้องมีไม่ได้เลย แต่ห้องนี้ ห้องธรรมดา ห้องเรามีเกย์ประมาณ3-4 คน ห้องเรา มีเนี่ยที่หน้ามันเป็นเกย์อ่ะ ที่เรา เป็นไป ไม่เอาผู้ชายไม่เอาหมา ไอ้ผู้ชายที่อะไรมีผัวไม่ได้ จริงป่ะ ใช่ แล้วไปหาด้วย ไม่หนาดูใช้เสื้อ เสียว how to type C is not going to ทีมเป็นยังไง ส่ง มันรู้มันไปเล่นกันนะปากมันปวดมาก ส่งรูปมาเอาล่างแบบตัวสมิธไม่รู้แบบ เกย์ตรงนั้น Alright อันเกย์
When you substitute the final energy layer, which is the destination of the next layer stage, and that's En minus 1, right? So we will have, because the minus will move the E initial to the first position, and minus will move E final to the second position, second location. All right. So now we're gonna have E initial minus E final. E initial is En, right? From the Planck equation, En HF, right? And here is N minus 1 HF. So once you make the subtraction, the N term will cancel each other, N terms will cancel each other. The remaining thing will be minus 1, so we can have only HF. Okay. This is the energy of the photon. Okay. It's the photon energy. F is the frequency of the emitted photon. The resulting equation 7 is known as the Planck-Einstein relation. It's going to be called Planck-Einstein because it's an Einstein relation, but it has big impact from the Planck formula. So yeah, we're going to say this is the Planck-Einstein relation. The photon can give all its energy HF to a single electron in the metal, and the work function. Now the work function emerges. Work function is denoted by 5 convolutional roots, and work function is a function that depends on, that has relation to work. It represents the minimum energy with which electron is bound in the metal. So it's the inherent energy that's that connects the electron to the surface of the solid metal. For example, we have silver, which is a current metal. The work function for silver is 4.73. The unit right here is in electron volt. Okay. Electron volt is was not introduced. Right. Yeah, EV is denoted by EV. And the next element is aluminum. It's 10 as latest work function, which is the 4.08. The next one is 4.700. Iron, which is 4.5. Sodium has latest work function only 2.46. Lead, right? Has the work function of 4.14 electron volt. It's one energy divided by the value of the electron charge. And platinum, which has a little bit high work function, which is 6.35. The next one is zinc. Okay, zinc is 4.31. When the photon energy reaches the work function, it means SF, that's the photon energy. We equalize the photon energy to the work function of a metal. X is the wavelength that can cause a photon electron emission. So electron will be emitted from the light. Okay. This phenomenon is known as photon electron emission.
the light can be described well by the wavelength. The wavelength is lambda. Lambda is the symbol for the wavelength. We are going to have Z, okay, as the subscript right here. Z stands for cut off. Okay, first value of the wavelength that can create the electron. So from C equal to lambda F is going to be C by lambda. We replace F by C by lambda. Right, and we move lambda to the right hand side. We are going to get lambda equal to HC by 5. Okay, this is C by lambda. When you move lambda to right here, you will get H or C by 5. So lambda C equal to H C by 5. This is called cut off wavelength. Alright. And C is the speed of the light, right? Which is approximately 3 times 10 to 8 meters per second. That's the speed of the light, right? Okay, and 1 electron volt is 1.602 times 10 to the negative 19. That's the value of the electron charge actually. Okay, the time is over right now. I need to finish the section for M605 move to M604.เสียงไม่ค่อยเข้าหรอกครับต้องเสียงตรงนี้ ดีแล้วครับดีแล้วเชี่ยเลยพูดอะไรออกมาก็ไม่รู้เจอเข้าคุกอะไรเสียเหมือนเดิมแต่จะเสียยังในไม่นายเฮ้ยไม่ใช่นายโอ้พูดดีจริงเลยตัดขวดแล้วมีก็ได้ถ้ามีแบบคอร์สไม่เขาเป็นแบบเซสชั่นมิวสิกยิ่งอะไรกันวะมีตัวมันจะพูด BDSM ได้ ถ้าโรงเรียนคุณเป็นแบบสหะมีเพศหญิงด้วยคุณจะกล้าคุยกันอย่างนี้ไหม โอ้ยไม่คุยจำเสียสดเข้ามันยังไงมันก็เข้าอาจารย์ก็ผมพูดใหม่อาจารย์ผมพูดใหม่ผมพูดเฮ้ยโรเล่นยินดีต่อขอโทษเสียสดเสียสดเดี๋ยวผมเอาคลิปนี้อัดเสียงคุณไปเปิดโรงเรียนสตรีวิทย์เลย ไม่เป็นไรสติช่างแม่แค่นี้ไม่มีใครดีไม่เอาสติไม่เอาเข็ดละไม่เอาแล้วเข็ดแล้วโน้เลยเยี่ยเลยเชี่ยไม่ใช่โรงเรียนว่าอีกวันเยี่ยเลยว่าคุณไม่ได้มาสื่อที่ไม่ใช่สติหรอกชื่อใหม่เปิดจะมาต่อหน้าไม่สวยไม่อยากรู้เลยอีกคนเนี่ยถ้าโรงเรียนชายเราดีถ้าโรงเรียนชายเราก็ไม่เหมือนจริงพอมันอ่ะไม่เจ๋งขนาดนี้ไม่รู้ว่าผู้หญิงกดกันไม่ได้คุยกันเลยทันทีไม่ได้คุยใส่วันกันเนี่ยใส่ที่กูได้นะคือการโทรศัพท์เข้า โอ้โหเดี๋ยวฝากข้ามประตู ได้ ย้ายไป ที่กูเคยได้ยินมาคือผู้ชายทะเลาะกันไปครับใช่จบผู้หญิงแม่งจะทำดีใส่กันแบบตอแหลเอ้ยแล้วไม่ก็ไปนินทาต่อข้างหลังเสร็จแล้วมันก็พวกมันก็มีเพื่อนแบบเต็มไปหมด mutual friends แล้วทั้งกลุ่มมันจะเกลียดไอ้คนนี้มันใช่กูเห็นอยู่ตอนประถม สหก็เป็น
โอเคครับเป็นคิวของคุณเต็มที่แล้วคนเดียวเลยครับเปลี่ยนกันเกินขึ้นรถเลยคุณกลับมาแล้วใช่ไหมนี่ ใช่ครับ โอ้โหแรกๆนี่คุณลาอยู่กระดุมเลยนะเนี่ย ผมไล่ครับก็แรก อ๋อลาเยอะ มีการบ้านอะไรต้องเตรียมครับ โดยพี่ไม่สอบ อ๋อใช่ สอบ สอบเลยเหรอ เดี๋ยวผมจะเอาข้อสอบมา สอบเลยครับสอบเลยนะ ไม่มีซ่อมนะครับ อันนี้ไม่มีซ่อมนะ รอบเดียวเสร็จเลยครับ ขอเดี๋ยวขอเป็นดิวแล้วก็บัตรนะครับอาจารย์ อ้าวเอาคุณไปไล่ดูวิดีโอแล้วกันเฮ้ยคุณอย่าทิ้งไม่นานนะ เพราะว่ามันจะสอบการภาคแล้วผมต้องส่งคะแนนให้โรงเรียนของ ขอชื่อสอบครับ เอาไงสัปดาห์หน้าสอบนะ โอเค เดี๋ยวคุณไปไล่วิดีโอดูครับ ผมเจอหน้าทั้งสอบเหลือใครอ่ะทาราอีกคนว่าช่องจีโน่ว่า3 คนนะครับที่ไม่สอบ แต่อันนี้การสอนเราแค่นั่งเฉย อ้าว ๆการอัดคลิปได้ปะหรือว่านั่งเฉย ผมสอนนี่ครับ ก็อัดคลิปอยู่ข้างหลังด้วยหรือว่าโทรศัพท์ส่วนคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ซีเรียส F1 2 3 โอเค ๆคุณจะไปกุหลาบฟ้าปะ8 โมงนะที่นอนบ้างโอเสียเต็มเลยลงไม่ได้เปิดออกก่อนนะ
ขาดเกิน 80%จะให้งานอะไร ขอถ้าทางงานเขาตัดสินมาแล้วเพื่อมอบหมายงานผมคงให้คุณไปทำรายงานเลยอาจารย์ใช่ประมาณ20 หน้าโอ้โหเยอะไปเปล่า20 หน้าเขียนเนื้อหาสักบทหนึ่งที่เราเรียนมาอย่างคราวที่แล้วเราอะไรอิเล็กโทรแมกเนติกเวฟก็ให้คุณไปทำรายงานอิเล็กโทรแมกเนติกเวฟมาห้ามลอกสไลด์มาเนื้อหาทฤษฎีอะไรกันทำเล่ามาเรื่องราวนะของอิเล็กโทรแมกเนติกเวฟคุณก็เล่ามา20 หน้าอาจารย์ถ้าผมลาไปสอบนับเวลาเรียนไปผมต้องล็อกตัวโชคเลยครับถ้าเป็นผมก็ถ้าดูตามเหตุผลมันไม่น่ามันต้องไปสอบที่ต่างจังหวัดนะครับสอบที่กำเนิดวิทย์นะครับดูเข้าปริญญาตรีทำไมคุณไปสอบกำเนิดวิทย์ศูนย์สอบอยู่ที่กำเนิดวิทย์ครับที่กรุงเทพมันเต็มครับต้องไปสอบที่กำเนิดถ้าตามเหตุผลมันก็คือการขาดเรียนนะครับแต่เข้าใจอยู่ว่ามันจำเป็นต้องไปผมไม่รู้เลยครับว่าดร.เฟิร์สดร.โชคเขาจะว่าอย่างไรครับแต่ดูท่าทางแล้วเขาไม่น่านับเป็นอะไรแต่เข้าใจอยู่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าแบบแล้วการตีให้ผมได้ไหมครับอย่างนั้นหรือว่าต้องอยู่ที่ดร.โชคดร.โชคผมต้องรายงานตามความจริงครับคุณจะไปวันไหนครั้งหน้าอาทิตย์หน้า2 ธันวาคม 1 ธันวาคมคุณก็อย่าขาดเยอะสิช่วงจังหวะที่มาได้คุณก็พยายามนั่งอยู่ให้ได้เพื่อคุณจะใช้สิทธิ์ในการลาของครั้งนั้นที่คุณจะไปสอบกำเนิดวิทย์เนี่ยโอเคไหมคุณก็อย่าให้มันเลย 80% ตรงนั้นนะครับเพราะมันมีหลายครั้งนี่คุณก็อย่าไปทำให้มันเกินแต่คุณไม่ต้องมองหรอกเพราะคุณพี่คุณเขาก็ทำอย่างนี้แหละก็มันช่วงเทอมสุดท้ายมันต้องต่อมหาลัยอื่นมันจะต้องขาดกันแล้วครับบางคนก็ต้องลาไปทำพอร์ตเข้าอะไรแพทย์มชอะไรรุ่นพี่คุณโอเคI'm going to go to M604 the documents right here right this one for 17 right this one ทั้งห้องนะ604M605 M604 right? Good afternoon everyone, welcome you to SCI33206. This is the section for M604 on 17 November 2023, semester 2, academic year 2023. มีคนเดียวนะก็คือกมลสิทธิ์นะกมลสิทธิ์อยู่คนเดียวแล้วผมเสียบผมกมลสิทธิ์ฮัลโหล
ครับผมคนเดียวนะผมดูข้อมูลก่อน ก็คุณไม่ใช้สิทธิ์เข้าเรียนไปไม่โดนตีเป็นลา อ๋อครับผม ผมอัพโหลดตอนเย็นส่งให้สวัสดีครับกำลังจะส่งให้เลยอ่ะ แล้วทำไมมีคนโดดงานนะเขาทำงานกันเคลียร์แข่งได้เลย มีคนโดดงานเขาเช็คชื่อนะผมบอกเขาเช็คชื่อข้างล่าง ผมไม่รู้อะแต่ผมเช็คชื่อของผมนะครับเมื่อกี้ เอาดีเชียร์มาไม่ทันต้องหันกลับไปแล้วเฮ้ยเอาดีๆหวานเชียร์กลับไปแล้วเขามาตรวจงาน แล้วโดนอะไรมขอ ไม่รู้ มีกี่ท่านนะ คะแนนพฤติกรรม50มีพี่ชานะด้วย ไม่รู้เท่าไหร่ครับ ก็มีใครอีกคนหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยคนละห้องนะไม่เกี่ยวแล้วผมอัพโหลดไปให้นะถ้าคนอื่นจะโดนเป็นลานะแล้วเดี๋ยวดร.สมสรันเขาจะคิด80ยังไงผมไม่รู้นะครับนี่ครับก่อนนะ เช็คชื่ออาจารย์นะครับ ไม่เนี่ยพวกผมต้องลงไปบงสวนนอนประมาณสัก ต้องไปรอบนึงก่อน ใช่อันนี้ก็จะ ไม่เป็นไรผมเอาณเวลาเนี้ยที่ผมเช็คอ่ะผมพบว่านักเรียนอยู่เวลาผมก็รายงานเขาไปตอนนี้เดี๋ยวนึงเอาไป17อ่ะ ไม่หล่าเลยเชื่อเลย แล้วก็โดนรัตนะรัตนะแล้วก็คุณนู้นอีกห้องไม่เกี่ยวป่ะ ไม่เกี่ยว โอเค Calling back to you หนึ่งพอเล่นบ้างไอ้น้องเล่นบ้างยังไม่จะเล่นเจ็บมากกดมามีก็ได้เกียร์ใครก็ได้ทวีกด5ทวีเมตรลากคุยกันมาคนที่บอกล่าสุดเราถามคุณหาอยากเจอคนรอแกเพื่อนเราเราใช้คุณหากูบอกเพื่อนเราว่า Calling back to you โอ้งามเยี่ยมเลยผมส่งมาแล้ว จะใช้แอปอะไรถ่ายวิดีโอครับอาจารย์ เอาไปเนี่ยนะว่าไงครับ14นะครับ อาจารย์ใช้แอปอะไรถ่ายวิดีโอเนี่ย ทำไม่ล่าเลยทุกอย่าง ต้องยังมีแค่นั้นไม่ใช่ การดูแค่นั้น น่าจะ ไม่ใช่ที่ได้ผมได้ที่ถือว่าแบบตีตัวจริง ใช่ครับเขาลาอยู่ มาเตะติดแล้วเตะติด อ้าว เอางานในโดนนะ โดน มันต้องมาไอ้เหี้ยเตะเนี่ยอะไรวะ โอ้ตาย แล้วไม่นี่มันคือเพื่อนกูอ่ะนี่คือมัน เพลงที่เสีย เอาไม่ได้ไอ้ เอาคนไหนอีกครับคนไหนอีก แกเล่นดูเนี่ย บอกชื่อมา มึงคิดว่าเพื่อนกูอ่ะไอ้ยูมันกู1515สดุดีแล้วก็ใครเอ้าคุณน่ะชีวิตโอกิ12มาตรงนี้ก็ดีแล้วเห็นหน้าสดุดีด้วยนะครับคือเรื่อง letter of recommendation นะครับไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเจอของศิลปกรไปปวดหัวเลยไม่ใช่คือเข้าใจอยู่ว่าในเว็บไซต์ ไก่ใช่ไหมอาจารย์ ในเว็บไซต์ ไม่จำที่ใส่ลายว่าไอ้ไก่ส่งที่ดีพิมพ์อาจารย์ เนี่ยขอ letter of recommendation ไปแล้วแล้วมันต้องใส่ในเว็บเขาว่าข้อมูลไม่ใช่ของคุณแต่ถ้าใครกรณีอย่างเงี้ยคุณดูไปด้วยเนี่ยมาขอข้อมูลให้ผมพิมพ์ให้ผมเขียน letter of recommendation ให้แล้วซึ่งมันมีข้อมูลให้คุณหมดแล้วอันนี้เห็นไหมมันมี department มันมี faculty มหาลัยที่อยู่อีเมล address เมืองโพสต์
โค้ด จริงๆมันไม่ต้องใช้หน้าได้มันแค่แปะเข้าไปได้อีกหน้าหนึ่ง แล้วทำไมทำให้มันยุ่งยากซับซ้อนมันพิมพ์ไลน์ให้ผมใส่ให้ทีละข้อมูลในจดหมายผมก็ใส่อันนี้ไปแล้วให้คุณแล้วคุณก็ตอบลงไปสิในเงี้ยครับโอเคป่ะโตขนาดนี้แล้วมันต้องใส่ไปแล้วนะครับว่าอันเนี้ยโพซิชันผมก็เป็นเลคเชอร์ดิชั่นผมเป็นอะไรของคุณซึ่งเขียนเลยต้องมาหาด้วยอะไรเงี้ยอย่างผมก็ต้องพิมพ์ให้ว่าโพซิชันเลคเชอร์เป็นฟิชเชอร์เนี่ยส่วนด้วยนะครับฟิชเชอร์มาเนี่ยจริงป่ะแยกแล้วแล้วคุณก็ไปวัดสันตะพันธ์แล้วคุณก็เป็นกับพวกด็อกเตอร์พวกนี้นะประกาศ80%อะไรเงี้ยลาออกนะโอ้ยผมเสียวยังไงคุณจะทำอะไรเอาสายไปต่อสายผ่านสายไฟผมยิ่งสั้นๆอยู่เอาเป็นสายไปต่อเลยคิดว่าไม่มีใครควรบุ้มมารวมๆแล้วผมจะได้เล่าให้ฟังนะเรื่องเด็กคอมมิวนิชั่นไม่งั้นผมวุ่นวายกับทีละกรณีโอ้โหโตแล้วน่าเรียนโรงเรียนขนาดนี้แล้วน่าจะตัดสินทำอะไรได้ครับปิดล้อเฮ้ยไม่ได้หรอจะไปออกงานไม่รู้ก็หลุดไปแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยก็หลุดแล้วเลยหลอกก็20 นาทีWonderful. Let's go. Yeah, finally joined the game. What's it about? We play 21. โอเคนะครับสำหรับคนที่มาแล้วนะแล้วก็ในอนาคตอีกนะถ้าคุณไปเจอปัญหาแบบนี้นะครับคุณช่วยเอาข้อมูลที่อยู่บนหัวเอาไม่รู้เหมือนกันครับแล้วแล้วทำไมไม่ทำให้มันง่ายๆจ้าครับขออนุญาตลุงสวนใส่ไม้ได้ไหมครับแล้วทำไมเขาเข้าออกเขาได้ถ้ามีให้ใส่คู่ก็ที่ไงผมให้เร็วSU มางั้นผมขอไม้เนี่ยข้อมูลอย่างนี้สำหรับคนที่ขอเลเตอร์แล้วเอาเทคคอมเมนเชั่นคุณเอาไว้เดี๋ยวผมเบอร์โทรคุณไม่ต้องมาพิมพ์ถามผมในไลน์เขียนล็อกนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเขียนในคอมเมนต์อยู่นี้อยู่แล้วคุณก็เอาไปกรอกไม่ใช่มานั่งถามครับดูบ้างว่าในเลเตอร์ของคอมเมนชั่นมีข้อมูลให้อยู่แล้วนะครับเย็นไปบ้างเชียงรายถ้าเป็นอย่างนี้มาถามผมถ้าเป็นอย่างนี้มาถามผมตอบคุณพูดมาแน่นอนนะครับเห็นไหมถ้าคุณมาถามผมทีละคนแล้วคุณไม่ได้สมัครมหาวิทยาลัยเดียวด้วยคนหนึ่งนะครับเห็นไหมดังนั้นพยายามนำข้อมูลมาใส่ลดโหลดผมหน่อยนะครับเห็นไหมมาพวกมาใหม่รู้หรือเปล่าว่ามีเช็คชื่อกันเนี่ยฮะเขามีเช็คชื่อกันนะรู้เปล่าใช่ครับผมจะติ๊กว่า
เข้าเรียนพวกที่ลาไปทำหนามกุหลาบก็ทำไปก็คือลาไงแต่ว่าดร.โชคขอแยกนะระหว่างลากับเข้าเรียนนะเขาคุณเข้าเรียนถึง 80% คุณก็ไปคุยกับดร.โชคอีกผมทำอะไรให้ไม่ได้เห็นไหมโอเคพวกมาใหม่นะคุณใช้สิทธิ์หรือไม่ใช้ครับแต่ละกรไปแล้วเต็มรูมนะครับคือผมไม่ได้ตำหนิว่าไปทำงานกิจกรรมเคดีคืองานของโรงเรียนนะแต่ว่าเขาอันนั้นเขาดูอีกแนวนึงไงเขาดูเรื่องการเข้าเรียนครับDone it properly. M605 so call it right here ก่อนป่ะใช่ป่ะครับขอมีเช็คชื่อนะ20นะครับOkay, I welcome you to SCI33206, the section for M604. We like that what is called technically model of the atom. This is what's waterfall success, right? And there was a problem because this model cannot explain why atom emits certain frequencies of electromagnetic radiation and no others. The experimentation eventually spiraled into the nucleus and release the energy in terms of electromagnetic radiation caused by the centrifugal acceleration in the circular movement. In reality, the physics made the experiment like this. This is the typical light bulb, and you have the lens to magnify. ทีมาครับผมต้องติดชื่อให้นะเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะครับเขาขอให้ส่งการเข้าเรียนของคุณทั้งหมดนะแล้วเขาจะเช็คนะครับว่าถึง80หรือไม่80แต่เขาจะเรียกคุณไปนะครับถ้าไม่ถึงเขาก็จะบอกผมให้สั่งงานคุณนะครับเห็นไหมรวมทั้งลาด้วยนะลาแล้วไม่ถึง80แม้แต่ลาเป็นทางการของโรงเรียนก็ตามครับเขาก็จะคิดของคุณนะไม่ถึง80แล้วมันจะเป็นปัญหาขึ้นมานะอยู่ดีคุณชอบทำงานรายงานเล่นๆไหมนะครับประมาณนั้นAlright. Okay. Okay. In the typical light bar situation, we're gonna have lens to magnify the intensity of the lights, and we have a slit, okay, which is a plate that has the vertical slot like this, okay, and this slit will allow the light to propagate the light propagation only in the vertical way like this. And with this diffraction gating, it's like a prism. It's going to separate
one light into different regions based on wavelength. And with different wavelengths, we can get different colors, okay, which can be observed by human eyes. Okay, from the original or the typical light bulb, we have the continuous, okay, almost merged version of the different colors like this. Okay, you can see the transition is very smooth, okay, from one color to another color, and the area that is close to two colors is going to be simply the mix of that two colors, right? But from this experiment, because the human would like to know the behavior of the atom, and the sample of that atom is chosen as the gas right here. And in order to see the effect of the electron or the light radiation from that atom in terms of gas here, we're going to need to have the high temperature. But one of the things is that they have anode particles here. In order to increase the temperature of the gas in this closed space. This closed space is called lamp. Okay, and they use the current electricity to heat up the air here, which is filled by the gas of certain atom. So what they can observe is that when we pass the light in the same way with lens and slits and diffraction grating, what we can observe from the light emitted from this heated gas is the following. There is a split of different colors or different wavelengths like this. So the physicists couldn't understand why we get the split of different colors from the heated gas in this one L. Not one L, okay, now because the physicists observed and discovered this behavior of the light emitted from the atom, so they get confused with the force case. Usually, when you rotate around the nucleus, the electron should spiral toward the nucleus. And at different velocity, we should have continuous spectrum of frequency from the light from this electromagnetic radiation, and finally, or eventually, the electron should lose its speed and reach the nucleus and stop moving, and there will be no light. But it's not the same. It's not true according to this experiment, because we have a split of different colors. Okay, obviously at the screen. Yeah, this is only the effort by human, because we are human, we have only eyes, right? And these experiments just can be observed by eye, by human eyes, from different colors. Now we're going to see some contradiction between the classical theory and contemporary physics. According to the classical electrodynamic theory, the frequency of the emitted electromagnetic waves should equal the frequency of revolution of the electrons in their orbit. So when it moves continuously like this around the nucleus, we should have the continuous spectrum from the atom, but it's not the case. Yeah.
The frequency was obviously split from each other, or because they have different levels. And as the electron radiate energy, their angular velocity would change continuously, and they will emit a continuous spectrum, but it's not true from what you have seen in that experiment. However, Rutherford's model of the atom gave way to that of LIGO, so this is the beginning state of the LIGO atomic model. LIGO's atomic model. So this could explain the characteristic radiation emitted from the atoms. So at this stage, the physicists have tried so many ways in order to give a full description, full explanation of the atom. There are three main major experiments that are of interest, that were of interest at that time. The first one is electromagnetic radiation, which is emitted by the heated object known as black body radiation. The electromagnetic radiation in this sense means the light radiation, that is emission of the light. Another one is the emission of electrons by illuminated metals, known as photoelectric effects. We cannot see electron fall, but what we can observe is to use the ammeter to measure how much the current or the charge flow, right? Because electron is a kind of charge particle. So the opposite charge of electron is a positive charge, and that's the current, right? So if you have measured a measurement to measure the current in terms of ampere, it means we can also measure the electron movement. So we will see when we put the light to a metal or to the surface of metal, we could get electron movement in terms of current, right? In the third phenomenon, the third experiment, the emission of sharp spectral lines by gas at all. In electric discharge tube, okay, this is what we have just seen from this experiment. This is sharp, or it's a split of different colors in another one. Okay,คุณจะได้ติดให้ก่อนเพราะว่าสิ้นเดือนนี้นะเขาให้ส่งผลการเข้าเรียนของคุณครับทั้งเดือนของพฤศจิกายนนะเราขอจะดูนะครับว่าใครถึง80หรือไม่ถึง80พอไม่ถึง80คุณก็ต้องถูกสั่งงานให้ทำงานเพิ่มไม่ใช่นโยบายของไปเลยนะไม่ใช่ครับผมต้องทำมันOkay, black body is an ideal system that absorbs all radiation incident on it as light enters the cavity through a small opening hole. ชื่อคุณพยุทธพลนะOkay, let's start with the black body radiation. Let us talk about what the black body is. Black body is an ideal system that absorbs all radiation incident on it. As the light enters the cavity through a small opening hole, part is reflected, part is absorbed on each reflection from the interior wall. After many reflections, essentially all the incident energy is absorbed like this.
Okay, we have a small hole like this, and inside this body, we assume that it's cavity. Okay, some space that is not fulfilled by that main hole. This small hole will allow the light to enter, and of course, inside it, the light will get reflection, okay, in different directions. And finally, there is no light that could be reflected out of this hole. So of course, light is something to brighten the environment, right? But when there is no light to get back from this body, we're gonna say it's dark or black. Okay, that's why we say this is black body. It's not because this object is painted in black. No, it's because this object cannot emit the light. All right. Thermal radiation originates from the accelerated charge particles near the surface of anode. The radiation emitted through the small hole leading to the cavity depends only on the temperature of the cavity walls, and not at all on the material composition of that object, the shape of that object, or any other factor. Sorry ครับ จะบอกว่าผมต้องเช็คชื่อนะคนที่เข้าเรียนนะเพราะว่าสิ้นเดือนนี้เขากำหนดมาแล้วว่าให้ส่งรายชื่อคนเรื่องการเข้าเรียนขาดเรียนของคุณนะครับเราขอจะไปดู 80% ว่าห้องนี้ใครนะที่ยังไม่ได้ทำข้อสอบมีชานนท์นะไม่อยู่นะชานนท์แล้วผมบอกขอสอบวันนี้เขาบอกเลื่อนนะเพราะว่าเขาไม่ได้อ่านนะแล้วก็ห้องนี้มีรู้สึกเหมือนจีโน่นะที่อื่นผมก็ลงคะแนนให้หมดแล้วครับเห็นไหมจำเช็คด้วยนะว่าผมบวกเลขให้คุณถูกหรือไม่นะไม่งั้นเดี๋ยวคุณได้คะแนนน้อยนะครับ Okay, the radiation emitted through the small hole into the cavity depends only on this one, not on any other factors. Okay, radiated energy varies with the wavelength and temperature, of course. As the temperature of the black body increases, the total amount of energy it emits increases. And the peak of the distribution shifts to the shorter wavelengths. Okay, this is the typical light wavelength, and what we can get from the black body radiation can be measured in terms of intensity. Okay, and it's beyond the wavelength that our human eyes can observe. Okay, it's lower than the red light. If you put heat to that black body, like such that that object has the temperature of 4,000 Kelvin, in the maximum intensity you stay at this micrometer in terms of micrometer, and if you have less temperature, the highest amount of the intensity will shift a bit to the right. And when you have even lower temperature like 2000 Kelvin, the peak of the highest amount of the intensity for this radiation will move to the higher wavelength. Higher wavelength means you have less frequency, low frequency, middle frequency, and high frequency.
with higher temperature, you're gonna get higher frequency like this. Okay. The relationship between the wavelength in terms of lambda max, okay, when the curve is maximum, and the absolute temperature of the object is T, and this one is known as Wien's displacement law. The Wien's displacement law talks about the product of wavelength and temperature in absolute sense. Okay, the temperature in Kelvin will be 0.289 times 10 to the negative 2 in what's about the unit of this product. Unit of this product will be straightforward, okay, according to the unit of each term, because it's product we have meter for lambda max, and we have Kelvin for the temperature. So the final unit for this quantity will be meter Kelvin. Okay. MK strong that. Okay. Let's talk about the first example that we can use to predict the surface temperature of A star. คราวที่แล้วเราแสงเดินทางกี่เท่าของเส้นรอบรูปของดาวใช่ไหมอันนี้เราจะมายุ่งกับดาวกันแต่ว่าไม่ต้องบอกขนาดนะบอกว่าพื้นผิวของอุณหภูมินั้นเท่าไหร่กี่องศาดูจากแสงนะว่าเวฟเลนมันเท่าไหร่โอเค intensity versus wavelength has maximum value as 2.3 times 10 centimeter. What should its temperature be? So when there is the light from a star and we have the light photo detector, and we observe the light intensity for different wavelengths, and the curve appears to be in this shape. Okay. So black body represents any object that we are interested in. ใครมาใหม่บอกชื่อนะเพราะว่าผมต้องเขียนชื่อเคยส่งเขานะสิ้นเดือนเนี่ยนะแล้วเขาจะดูคุณนะว่าเขาเรียนครบ80%หรือไม่นะครับแล้วก็คะแนนต่อแล้วก็6มีคะแนนครับณตอนนี้ยังไม่มีนะส่งไปก่อนนะเดี๋ยวเวลาคนเรียนอยู่นะเย็นๆจะมีกุหลาบไม้ลอกให้เด็ดอีกหรือเปล่าหรือว่าหมดแล้วครับหมดแล้วนะต้องไปดูส่วนว่าให้ดูส่วนกี่โมง4 โมงว่าช่อง10เอาเพื่อยิงกันโอเคทีแรกผมได้ถอดใจผมจะไม่มานะเพราะว่าเห็นว่าคุณลาออกแต่พวกEP ครับของชักมานะว่าเนื้อหาต้องเดินนะไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อหาสำหรับสอบมันจะไม่มีนะเห็นไหมการพลาดนะผมก็เลยต้องมาสอนต่อนะเกิดจะมีหรือใครนั่งเรียนไม่เรียนก็ไม่สนใจว่าอัดคลิปไว้ไหนหรือจะไปเปิดฟังดูเราตอนสุดท้ายนะหลังจากเสร็จกิจกรรมของคุณนะ Okay, the product is remains a constant, like it's 0.289 times 10 to the 2. So when we want to know the temperature, right, we move lambda max to the right hand side, like this, and lambda max is what they provide for free. So
So the outbound emerging airs 1.257 half cent to 4 Kelvin. So it's around 12,000 Kelvin, which is beyond the normal temperature that human can live. Right? We can live on the planet surface around, in Siberia, they have -60 in some area. Whoa. Right? In Thailand, we have in Congo, for example, they have temperature of 50 and 55. Okay, this is the possible range of the temperature that human will live. But in this planet, in this star, they have the temperature like I think it's not planet. This would be star, right? 12,000 Kelvin. Yeah, it's approximately 12,000 degrees Celsius. So very, very hot. So the human cannot live that hot. ดูสูตรของวีนไปเพื่อว่าถ้ามันหนึ่งโลกจะแตกแล้วเราอยู่ไม่ได้นะครับคุณก็ดูแสงเขาว่าไม่ใช่แบบสร้างยานอะไรเรียบร้อยแล้วไม่ดูแสงว่ามันความถี่เท่าไหร่ความยาวคลื่นเท่าไหร่เนี่ยคุณนั่งยานไปถึงมันก็อยู่ไม่ได้เพราะมันร้อนไปคุณก็สังเกตก่อนเลยใช้สูตรของวีนเนี่ยโดยไม่ต้องสร้างยานไม่ต้องเสียเชื้อเพลิงดินประสิวจุดเชื้อเพลิงไปถึงดาวดวงนั้นครับเห็นไหมคุณก็ใช้การสังเกตนี้เอาก่อนเราให้มันอุณหภูมิมนุษย์อยู่ได้ครับ Okay, that's 12,000 Kelvin, right, which is beyond the range that human can live. Now we're going to get into deep detail about the black body experiment. What human can observe more from this experiment, from this phenomenon in 19th century? Max Planck developed a formula for black body radiation. ผมอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับ มันจะมีMax Planck Gesellschaft อะไรนะ Gesellschaft ก็คือ Foundation ภาษาอังกฤษเนาะ Gesellschaft Foundation ภาษาอังกฤษมูลนิธิ Max Planck เลย Max Planck เลยเป็นมูลนิธิที่สำคัญของประเทศเลยนะครับ ใช้สำหรับสนับสนุนเงินให้คนทำวิจัยนะครับซึ่งถ้าใครเก่งๆคุณอยู่ประเทศนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องเอาเสียตังค์เรียนนะครับคุณได้รับทุนนี้คุณก็อยู่เรียนจนจบปริญญาเอกได้มีหลายทุนนะครับมีอเล็กซานเดอร์ฟอนฮูโบก็มีนะเห็นไหมครับซึ่งอเล็กซานเดอร์ฟอนฮูโบเป็นชื่อมหาวิทยาลัยอันหนึ่งในเมืองเบอร์ลินด้วยนะเมืองเบอร์ลินนะที่ภาษาอังกฤษนะครับคือถ้าอยู่ที่นู่นนะครับถ้าคุณเรียนเก่งโอ้คุณสนับสนุนเทียบนะครับไม่ต้องกลัวที่นู่นคนเป็นด็อกเตอร์เทียบนะครับเดินบนถนนขวาไปมาครับ alright Max Planck is a dominant physicist. He developed a formula for black body radiation that completely agrees with all experiments with all methods. He assumed that the walls inside the black body has a glowing cavity and is composed of brilliance of lasernators. So the lasernators are allowed to have only certain discrete energies, which is denoted by En. Okay, E stands for energy. N is the index of energy level. En is the product of three quantities. The first one is N, which is natural number of positive integer. The second one is the constant, and he discovered this constant.
but after he passes away, we gonna say he's constant. So we are going to say plunge constant. So H. Okay. And the third quantity it's frequency. Okay. Frequency in terms of hertz. Frequency of the light in terms of hertz. ตามสบายครับตามสบายตามหน้าที่ที่คุณต้องทำเลยครับไม่มีปัญหาครับแต่ผมก็ต้องทำด้วยนะผมต้องเช็คชื่อส่งเขานะครับเห็นไหม30สิ้นเดือนตามสบายครับต้องให้ผมสอนไปไหมหรือว่าหยุดไปก่อนด้านเสียงมันจะกวนครับเอาด้านทั้งคนแอลไม่ไปขอเอาแล้วคุณไม่ไปเหรอหรือว่าเครียดพักเสียงน้องพักเสียงอะไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสครับเดี๋ยวจัด ครับ มีกับเพื่อน2 คนจะสอนต่อนะ เขาบอกให้หยุดครับภูมินันเป็นไงห้องนู้นไม่มีเพื่อนอยู่เลยขาดความอบอุ่นเหรอหรือว่ายังไงเราไม่สบายอ๋อStill 40 minutes. เอาไป โ
นักเรียนต้องไปบูมอย่างนี้ที่สนามสุขเลยเหรอหรือว่าแค่ในโรงเรียนนี่ครับอ๋อโหนี่อะไรเนี่ยเคาน์เตอร์สไปร์เหรอขวางคุณหรือเปล่าขวางคุณถ่ายรูปหรือเปล่าไม่อยู่ครับไม่เห็นคุณครับอันนี้ไฟล์สูตรโรงเรียนเหรอ
อ๋อ เลือกได้ว่าสมหลังได้ก็ตายไอ้ถ้าตายก็สมหลังตาย อ๋อยันโด เสียบเออ36 ปีจะต่อครับอาจารย์ ถ้าไม่เรียนแล้วเดี๋ยวเนื้อหาสอบกลางภาคจะมีปัญหา เฮ้ย42ถ่ายรูป42ถ่ายรูป ที่ไหน ข้างล่าง อาจารย์ครับ ไปดูไหมครับพรุ่งนี้ โอ้ผมต้องตัวจก็สอบปริญญาตรีนี่ครับ อ๋ออาจารย์ดูไลฟ์ก็ได้ครับ มียูทูบครับตอนแบบ4 โมงครับ4 โมงเย็น ผมมักจะดูไฮไลท์ในพวกช่องสปอร์ตกีฬาเลย ดูสดดีกว่าครับอาจารย์ ครับอาจารย์รับไปว่า ใช่ครับเดือดแน่นอนครับเดือดแน่นอนครับ คุณส่งลิงก์มาให้ผมตอนถึงเวลาแล้วนะ ได้ครับได้ส่งเลย อาจารย์จะไปเปลี่ยนแป้งมาที่นี่ครับ ส่งลิงก์ด้วยส่งลิงก์ด้วย นี่อะไรนี่ เอาสรุปยังไม่พร้อมอีกตายถ่ายรูปอะไรถ่ายรูปอีก เปลี่ยนกันวะ ร้อน หยุดอ่านไหมอาจารย์ ครับ หยุดอ่านไหมครับ ไม่ต้องหยุดครับปล่อยเรื่อยๆครับเอาก็เดี๋ยวคนวิ่งก่อนพร้อมของประเทศมีหนังตลาดไงเผื่อจะดูครับ นี่เราไปรูปสังคมการเป็นญาติ สำหรับผมได้อะไรมันถ่ายรูปกันที่ไหนเนี่ย You can't play the other one. Yeah. Hey, you can leave no problem. Yeah, you can't play the other one. Yeah, they just make some time for not good. Okay, sorry for that.
ศิวกรไม่ถ่ายรูปกับเขาเหรอครับ เรียนฟรีมาผมเลยนะ ยอดเลย3 คนได้มองมา ฮะ ต่อไป สรุปต่อใช่ไหมเดี๋ยวไม่กี่นาทีเนี่ยนะ โอเค Okay, in 19th century, Max Planck developed a formula for black body radiation that completely agrees with the experiment at all wavelengths. Okay, his formula is very useful to the rest of rock here. Tanawit. มีอันไหนอีกนะ12เลขที่2กิจภูทิพย์มีไหนอีกไปเรียบร้อยประมาณนี้นะครับเรียบ17ศิวกรโอเคครับมีคนไหนอีกไม่เอ่ยไปแล้วนะครับโอ้มาทีละคนแล้วก็อัพโหลดทีละคนอย่างนี้เลยAlright, this physics is very important, okay, because he made he is a good pioneer in atomic physics. He assumed that inside the black body there are billions of resonators. Resonator is a unit to reflect the energy, and the energy is represented by E with subscript n. And En is the product of N, H, and F. Okay, N is the positive integer or natural number, and this number represents the quantum number, and H is the constant which was discovered by him, and after that we're going to call Planck's constant. F is the frequency of the emitted light, so in terms of hertz, right, subscriptive vibration of the shadows. ไม่มีครับใช่เป็นเลขเฉยๆไม่มีหน่วยนะครับ H here is the first version. Okay, actually if you go further there will be few variations of the Planck constant, but this is the early version 6.626 times 10 to negative 34, which is very tiny value, and if you, because F has the unit of rad per second, if you move F to the left hand side, it's going to be the denominator, in second will appear as the numerator. Energy of course has the unit of joule, right? So on the left hand side we will have the unit joule and second, and that's why the Planck constant
is of the units of joule second, okay, in equation 4. What the Planck says the following in the blue curve. This is the exponent data, and in the classical data, we would have infinite intensity. But in the actual experiment, we have limit, and it's going to reach 0 when the wavelength is 0. The photoelectron effects, photoelectric effects was done by Howard and Leonard. Is made in the forward bias like this. Okay, the anode, which is connected to the bar like this. Okay, and the anode is connected to the positive side of the battery, and there is another receiving plate which is bending. We're gonna call bending plate like this. Okay, the bending plate is connected to first here to the circle with the letter G. This is the galvanometer, but this galvanometer acts as the ammeter. Okay, we use galvanometer to measure the current in terms of ampere. And at the end of the galvanometer, there is the arrow is connected to this symbol, which is the resistor. So it's a variable resistor. We can vary the value of the resistance in this setup. So the negative side of this battery is connected to the cathode side or the bending plate. Okay, of course, the negative side will be full of electron, right? Electron will be moving in the negative side to the bending plate, but the anode and the cathode are kept in a closed space without the air, so it's going to be vacuum inside this. So this is actually vacuum inside the tube. So you pump out the air, okay, so that you have zero pressure inside this tube. There is no particle, there is no molecule of the air at all inside this tube, so it's vacuum. Electron will will stay here quite a lot because this is connected to the negative side of the battery. Okay, the electron from the anode will also move to the negative side. Okay, electrons are kept here numerously, and they are trying to jump out of this bending plate to the anode, but they don't have enough energy at the moment. If you trigger it by projecting a monochromatic light, okay, that's the formal vocabulary. In the easy term, we're gonna call the light with a single color, okay, with a single wavelength, single frequency. When you project the light will hit the atom in the bending plate. Okay, the atom that consists of several electrons will absorb. The electron will absorb the energy from the light. When it absorbs the energy from the light, it has now enough energy to jump out of the bending plate to the anode. Electrons prefer to move to the anode because this is the place where there are no electrons. There are no much electrons. Okay, no many electrons. Okay, electron will be here, will be fulfilled here. When electron moves in this way, okay, more and more, you will see that there will be current move, okay, current moving. And when there is current movement, the galvanometer which acts as the ammeter can detect now the charge movement, and that's called current, right?
So you can read how much the current or the charge flow in this well. Okay. This is the photoelectric effect, okay, because you project the photo, which is the light, to electron, and there is electricity or electron movement. Okay, it's called photoelectric effects. And if you want to stop this, you just connect the galvanometer side to the positive charge. You change the polarities of the battery on each side of this experiment, and the anode is connected to the negative side of the battery. Now, electron will move to the anode, not to the cathode. But there are some here, right? When you put the positive side to this bathing plate, electron would prefer to stay here because because it's lacking, this plate is lack of electron, so electron would prefer to stay here. And if you project the light, of course, there will be less and less electron to move to the anode, unlike this situation. Okay. มีอยู่แต่ว่าน้อยกว่าครับถูกต้องครับ Okay, this experiment was conducted by Harvard and Lennart, and another figure from the book is shown like this. Okay, you have the collector, which is denoted by capital C, and you have emitter, which is denoted by capital E. Emitter will emit electron, and collector will receive electron, right? The positive side here is connected to the collector, the negative side is connected to the emitter. So you have here, it's quite straightforward. They use circle and A, this ampere, is ammeter, right? And here is the voltmeter to measure the voltage that you can vary. Okay, this is the battery symbol. With the arrow, it means the battery that you can change the voltage, the potential difference. So you can change the potential difference or the voltage, and by looking at this voltmeter, and what you can observe is the current flow from the ammeter here. Okay, it's the same way. Okay, when you let the light propagate and hit the emitter, which is a kind of metal, so electron will absorb the light in terms of photon energy. So when it has enough energy, it's gonna jump out of emitter to the collector. Okay, it's gonna move to collector because this area is lack of electrons. Okay, experiment showed the light incident on a certain metallic surfaces causes the emission of electrons from the surfaces. Electrons are emitted from the surface almost instantaneously, less than 10 to the -9 or nanosecond after the surface is illuminated, even at low light intensity. Okay. Classical theory would predict that the photoelectrons require some time to absorb the incident radiation before they acquire enough kinetic energy to escape from the metal. Electron flow stops completely only when the reverse potential difference V is made large enough. Electron would still propagate to the anode in this case, but if you increase the voltage in this scenario more, it will stop the electron movement. Okay, there will be no electron moving at all if you have large enough voltage here. Okay, when you adjust it with a large enough voltage at this reverse connection, and that's called stopping voltage. Okay, more precisely, the corresponding potential energy EV is greater than the maximum kinetic energy, which is given by Kmax 1/2 ME
Vmax square. Me is the mass of electron. You know, mass of electron is 9.1 times 10 to the 31 kilogram. That's the electron mass. E is the electron charge, right? It's 1.602 times 10 to negative 19. That's the elementary charge value for the electron. It's from the basic formula of the kinetic energy, but you just substitute the velocity by the maximum velocity of the electron. And the stopping voltage or stopping potential, which is V with the subscript S, is 1 by 2E me Vmax squared. E is the electron charge, right? 1.602. Measuring the stopping potential voltage. This equation comes actually from EV. Okay, EV equal to 1 by 2 mv squared. You just move E to the right hand side, and then you will get this expression. Okay, you get this expression, and the V here is called stopping potential, stopping voltage. Okay, stop what? We stop the movement of the electron. Okay, in this scenario, in this case, you stop it by reverse the battery polarities from positive to the negative side on the left, from negative to positive side on the right. Okay, this is reverse connection. And if you use Vs with that value, you will completely stop the movement of the electron, and that's called stopping potential, Vs. Okay. Measuring the stopping potential Vs gives us a direct measurement of the maximum kinetic energy according to this equation. And the electron have once they leave the cathode. Okay, this is the maximum kinetic energy when they leave the cathode. Let's talk about the light behavior, light effect when we project the light to hit the metal plate, bending plate like that. First of all, we're going to observe what is the effect of the light intensity to the photoelectric effect, to the photoelectric phenomenon. Vs is the stopping voltage, right? Stopping potential. We're going to say it's negative value because we reverse the connection. Okay. The reason why the stopping potential is negative because we reverse the connection here from positive to negative, from negative to positive. That's the negative value. So that's why we get negative plot for delta Vs. Okay, this is the stopping potential. Whether or not you project a high intensity light or low intensity light, you get the same value of the stopping potential. Okay, and for both cases, when you use the high intensity, whether you use the high intensity light or low intensity light, when you are adjusting voltage is high enough, is sufficiently high, greater than and also greater than 0, each intensity will give you the constant amount of current, even when you increase more and more applied voltage. What is the reason behind that? Because electron has already sufficient energy, so even you increase more voltage, it doesn't help at all. So electron is already to escape from the bending plate. Okay, when they absorb the light intensity, the energy from the light part, even you increase the energy from the battery to the electron, it doesn't accept energy
anymore. Okay, so that's why they are ready to jump out of the bending plate since they receive the energy from the light, and that's why we get the constant region of the light intensity here. Okay, the constant value of the current. Okay, เสียงอ่อนดัง Okay. The classical wave theory predicts that when we increase the intensity of the light striking the cathode, the electron should come off with greater energy, and the stopping potential would be greater. But it's not the case here from this figure, right? One can see from this phenomenon that the stopping potential doesn't depend on the radiation intensity at all. And yeah, and that's it from this figure. And this one says something about the cut-off frequency, which wavelength will let you to start the electron jumping. Okay, so if you transmit the light with less intensity than FC, which is cut-off frequency, you cannot get photoelectric effect. But if you have more light wavelength, light frequency, you know that when the light has more frequency, the light would also give you more energy, right? So if you have more frequency, the light would have more energy, and the electron can absorb better energy, so they could provide you more maximum kinetic energy. But if you give the light less than this frequency, the electron cannot jump out of the bending plate. Okay, this is the sketch of the maximum kinetic energy of the electron with respect to the frequency of the incident light. Okay, the wave theory predicts also that the current should occur at any frequency, but it's not the case. Okay, the light intensity, provided the light intensity. In figure 16, you can see that there will be no electron emitted if the incident light frequency is below a certain value, and that value is called cut-off frequency or threshold frequency. Okay, the frequency that start the electron movement. Okay, that's called FC or threshold frequency. So I think the time is over. Should we continue in the next lecture? นะไปต่อหรือว่าจะต่อหน้านี้หรือว่าไว้ต่อคราวหน้าต่อคราวหน้านะตอนนี้เลยนะโอเคโอเคคนเรียนมีแค่2 คนกิจภูทิพย์ยังยืนฟังอยู่นะโอเคโอเคอาจจะต่อใช่ไหมหรือว่าไงโอเคlet's talk about the effect from 2 different frequencies. Of course, frequency has a big impact to this effect, frequency of the light. If you project the light with high frequency, so that would be higher energy to electrons, right? The stopping voltage for the light with higher frequency will be more to the left, which is more negative value. So you need to use more energy to stop the electron. So that's why we get V02 moving to the left more and more. Okay, because the light in this case has more frequency, and it means that the light will provide more energy. Electron will absorb more energy from the light in this case, right? So in order to stop that, you need to use more value for the stopping voltage. The stopping voltage is negative, right? Because we connect it in the reverse plane from negative to positive, positive to negative. Okay, but in any case, for any light intensity, when the forward bias the voltage is sufficiently large, we get the constant amount of the current in this case, okay, for whatever frequency of the light. Okay, now we need to stop. Okay, we will talk about this effect in the next lecture. See you on
hopefully next Wednesday บ๊ายบายครับสวัสดีครับครับ เข้าใจมากฉันครับจะส่งลิงก์ให้ครับพรุ่งนี้ ฮะ ส่งลิงก์ครับดูบอล ส่งลิงก์โอเคพรุ่งนี้คือคุณไม่เตะก็ได้ที่หนึ่งหรือว่าต้องเชียร์ให้ชนะเท่าเดียวชนะต้องชนะเท่านั้นว่าแชมป์เดียวได้อ๋อโอเคเดี๋ยวผมตามข่าวหมายเลข10นี่มันเป็นลูกของทีมชาติอยู่เก่าใช่ป่ะของสวนกุหลาบอ่ะเบอร์10อ่ะใช่ป่ะเป็นลูกทีมชาติเก่าใช่ครับผมตามข่าวอยู่ผมก็ดูอยู่ว่าทีมโรงเรียนชนะไปสองครั้งแล้ว3 ครั้งเลยอ่ะประมาณนั้นสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับคุณต้องยังไงใส่เสื้อสวนแล้วขอว่าให้เข้าฟรีหรือว่าคุณต้องซื้อตั๋วด้วยใบละเท่าไหร่ครับ400 200หน้างานเก็บสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับแล้วทุกคนศิลวิทย์นี่ยังไม่กลับบ้านใช่ป่ะหรือว่าไงครับโอ้ยผมไม่ได้ไล่นะผมถามคุณเฉยๆงงๆคุณจะนั่งต่อไว้ก็ได้ขอโทษที่ถามอันนี้อยู่ในคนที่มีท่านอยู่ครับใช่ครับไม่ได้ครับหลายหัวข้อเลยครับโอ้มีเยอะอันเนี้ยมีเยอะแล้วห้องนู้นเขาขอบอกว่าอาจารย์ขอ relativistic theory ด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพผมว่าผมต้องไปเตรียมเนื้อหาให้คุณเพิ่มกันเนี่ยสำหรับบทนี้ครับมันมีพูดถึงเรื่องนี้อยู่นิดนึงตรง The Boy แต่ว่าถ้าคุณต้องการเน้นๆก็คงให้เดี๋ยวหาเวลาทำให้นะครับ